Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Verna nga ang mga nunaglugan ni Gerald iti eroplano. Isu nga imuna. Kabayatan na, idi mawag ni Ella kan ni Roger. Dinardaras ni Roger a dinamag, tinagan ti kasingin na. Naibaga na ti inaramid kan kuana ni Verna. Kinid daw mat ni Ella, nga ikagumaan na nga amuan kan ni Verna, no isu ti Gerald, asapsapulan na nga impaampon na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige bro, namsan ka pa yung agpadlaw. Madamdama, sa mo kasarita ti may sakadakwada. Numaddaan ka iti gundaway. Wen bro, ala, surutak nga rod ida iti papananda. Sapay ko ma, tama kasaritam. Agturong da iti basita restaurant. Saan ako nasumurot ijay. Tapno saan manan apumanaw ti babae. Dayayin bro, napandang agpaiso iti restaurant. Darasam bro, tapno makasaritam ida. Wen bro, sige, dita ka pa nga rod. Ang mga no ag-take out da, kat saan ko ida makasarita. Sapay ko ma, tama kasaritam. Tapno di na kuskusilapan ti babae. Damagam, noan niya tinagan na. Imbaglakit din. Tada da ito'y asidag a restaurant a pangananta no di ta nagbalon. Wen nga rod, ado ti pada nga estudyante nga umay mangmangan dito eh. Mabalin ka diti makilamisaan kada kayo, madam. Nadyak agkam mali. Sikat ikadwa ni Gerald. Husto akka di? Ha? Ay, awan ti amok a Gerald, miss. Mabalin mo lang ti makikatugaw kada kami, sir. Kukwa ti restaurant ti tugaw para kadagiti amin a parokyano ti tugaw. Agyamanak. Agtugawak nga rodan. Ne. Ay di matday taigam mo. Kunam nga awan ti amom ngagnagan iti Gerald. Pudno day ta. Sana Gerald tinagan ti gayam ko. Kaadalak manipod ubing kami. Kitaan niyo, at to'y tinagan na. Pudno ka diti ibagbagam? Kita man ti ID na. Roger, dalmas tinagan na. Day ta ti pudno, miss. Kaya't mo asawan. Saan ani Gerald titinong patigayam ko? Day ta ti pudno. Iso amas dao kami iti gayam ko. No apay at tinumpa na adagos. Awan mo ti ammo na abasol na. Ay, kababain pa'y. Tinongpak adagos ti lalaki. Saan matgayam ani Gerald? No sabali lang ang alalaki day jay. Amangan no pinagsasawan na ka, no nakaaramid iti madi. Sana bale, taimbagak mat kini Jerome akayat ko ang makasarita ni Roger. Agkid daw ka iti pamakawan na? Wan gayam, kababain ti naramid ko. Idi imbaga na akayat na ti makisarita kanyak. Pinagsasawak pa'y. Ay, pagmadyan na ti darasudos no makapungtot. Pudno day tagayam. Ay, agyaman ak tanasing pat ti lalaki at tinungpak. Pagarup ko nga no iso ni Gerald. Kasano kat karup-rupa mat ngamin ni Gerald? Angam, at tanadlaw ko asabali, kalpasan at tinungpam. Good news, bro. Nasingpat matgayam di babae anong tungpakan ka. Verna tinagan na. Idin to at Davy mat ti kadwa na. Agyaman na ka bro. Mabalin ko ka diya kasarita ti babae. Wen bro, kinid daw na ti panagsarita yo. Ngamsan ko nga imbagbaga ti maipapaniti kapsat mo. Si kantulatan ti mangibagakan ko ana. Agyaman akmanan kan ka, gayam. Sapay ko ma. Tamasulbar ti tarigagay mi kan ninanang. Ang makita ti kabsat ko.
Arigagayak mo ti baligi yo, bro. Kat, kaano ka di makisarita ka kan ko, ana? Barang akikita tayon tumanan iti restaurant, bro. Ladingitag unay tinapasamak, sir. Di na kumawagan iti sir. Sa anak mo ta maestro. Nanumuak lang nga estudyante. Awagan naklat ta nga rod iti Verna. Tawagan ka iti Roger. Umuna iti amin. Kaya't ko amaamuan. No asino ni Gerald. Ni Gerald ti kayan ayat ko. Inayat ko iti napudno. Ngam, pinagay-ayaman na lang ti ayat ko. Agkakaingas kami kadi. Isu nga impagarup mo asyak. Dahil ti pudno. Idi masinag ka. Impagarup ko asi ka ni Gerald. Nasurunak, tadakan dito'y Manila. Idinto a pinanawan da ka ije Visayas. Jack pa'y nakadandanon ije Visayas. Anya ka ti apelyedo day ta Gerald ako nam. Douglas ti apelyedo na. Ngam, apay nga iso ti pagsaritaan ta. Makapawan ganas day dya a tao. Madadaan laang timod ko. Adamanin sa bali, akanayon mo nga awagan iti cellphone mo. Kaya't damat ti makigayam. Di pagustuak ida nanang. Gayam ka di laeng, wano sa bali manin daytan. Awan sa bali aturong na, no di kasta nanang. Saan ko mamot akasta, anak? Babae laeng tiin into naram. Pagustuak amin ida nanang. Kaya't dangarod. Ngam saan nga rod nga umno dayta? Sigurado nga agsangit ti mapasaktam. Basol yo ah. Apay ngamin anata ertoy anak yo. Anya? Kayat mo nga rod, analaad ka? Hello, nanang. Kumusta kayon dita? Nasaya at lang ka, anak ko. Ada ka din maipadamag mo, maipapan iti babae, anang tungpakan ka. Nagsarita kami, nanang. Nanang, ada ka di posibilidad na nga ijay Visayas ti ayan na, nanang? Taga Visayas ti asawa ni Lani. Kasta ka di? Posible nga rod, nga iso ti kabsat ko. Anya nga ti apelyedo nga aramatan na. Kunamat ni Verna, a Douglas ka no? Isu nga rod do kasta, anak. Isu ti kabsat mo. Douglas ti apelyedo ti asawa ni kasinsin ko Alani. Tinasayaat. Umayak di ta Manila, anak. O sige, nanang. Hello, nanang. Nakaawag ka mat. Aglugan akon itibas nga pa Manila, anak. Sabatan na kiti terminal. Ha? Anya tigagaraan nyo dito, hinanang. Kat naman nagululaw kayo itilugan. Sapayawan kadwa yung aglugan. Basta, umayak, anak. Kaya't ko ang makasarita ti agnagan iti Verna akong kunam. At nangarod kada kayo day tananang. Saan ko pa nga imbaga kan ni Verna, tikadda ti kasingin ko. Siyaktun ti mangibaga. Siguradot pa'y no ni Gerald akabsat mo ti ibagbaga na a Gerald. Amangan no agkanagan dalaang. Adda kada kayo day tananang. Sige nga rod, nanang. Bye. Hello, Mami. Kumusta? Kastilat ta anak ko, nasaya at akmat. Si Kangay, kumusta ka dita? Nasaya at mat, Mami. Aywan gayam. Ada kaing ingas ni Gerald dito eh. Gapo iti suron ko kay ni Gerald. Impagarup ko nga iso kat natungpak. Anya, inaramid mo dayta, adi ka pa'y sigurado. Tinumpang adakos? Wan nga rod, Mami. Nabainanak idinamwak asabali mat gayam. Imbag ata di nakapinagaramidan iti dakas. Wan nga rod, Mami. Imbag talasingpat jay lalaki. Anya ti kunam? In kasabaten ni nanang mo ije terminal? Wan bro, dahi tati ko nana. Ipakadampay nga ro dito mayordoma dito'y dormitoryo. Tapno makidagos ni nanang mo iti bakante a pagturugan dito'y bro. Ayun gayam. Nalipatak mo tan. Imbag tayong palagip mo. Dahil tangamin ti pagalagadan dito'y kahit.
No dagga po iti adayo a probinsya, ipakaam mo iti mayordoma. Intaman nga rod iti ayan ti mayordoma. Areglado bro. Ala, inta nga roden. Imbagkit di Tada pagturugan ni nanang mo. Kaya't ko amaamuan, no talaga nga awanan ti relasyon nyo kini Gerald, anak ko. Manipod imayak dito'y Manila. Linipat kon dayjay alalaki, mami. At dangamin man ang nakitak akadwa na a babae. Awanan ti bibiyang ko kankwana, mami. Naka-move on ka nga ruden, ano kasta, anak ko. When, mami, addan inspirasyon ko iti panagadal ko. Padang may estudyante. Nasaya at no kasta. Ala, igaad mo ti agadal, anak. When, mami, arapapo ti makaadal. Madamag kuman. Agar-aram kadikan ka day takon ko ng mga inspirasyon mo? Saan, mami? Nasingit kami lang iti tunggal maysa. Nasaya at nga rod no padamot lang nga estudyante. Ala, sige nga rodan, anak ko. Bye! Kaayan ayat mo kadimanen tinakita kakadwam ije kopraan. Apay nga mo yung adda kadwak, nanang. 5 basak itay, taada na panak. Nakita kayo anak katugaw. Napintas, saan ka di, nanang? Napinpintas ti panagkita ka ni Verna. Kaayan ayat mo kadinday jay anak. Una nang. Siyak pa'y. Basta inaram kong ti babae, sungbatan na kadagos. Imbaglakid din, tadi nakakagura ni Verna. Kasano nga mo yung di nakagura ko na yun, nanang? Adda day ti panagsabat mi, inkidawan kay ti pamakawan, kat nasayaat mo ti panagsungbat na. Awan nga rod ti parikot, no kasta, nanang. Kasangsang patyo ka di, nanang. Wen anak, amom ka di ti dagos di babae nga ibagbagam? Saan pa'y, nanang? Taijay pagadalan lang ti pagkitkitaan mi. Kayat mo asawan? Diyak pa'y makasarita ita. Ijay i-restaurant iti asdag ti pagadalan ti pagkitaan nyo, nanang. Ay, kunaklakit din no amumuno sa dino ti ayan ti dagos na. Saan ko dinamag ti dagusda, nanang? Kanayon kami mo't nga agkita ijay pagadalan? Kapilitan nga rod ngayon ton bigatan ang makasarita. Tawan mo't klase yu itan. Anya pa'y nga ino di kasta, nanang. Naibagam ka din kankwana ti maipapan iti kasingin mo? Saan pa'y? Inlawlawag milaeng. Asan asyak ti ibagbaga na a Gerald? Numaamuan nyo ati anak yu ti bagbaga ni Verna. Anya nga iti aramiden nyo, nana. Mapanak ita iyan na barok. Kaya't kun amakita ti anak ko. Kasano ko ma? Ket saan kay paimot anap na pa ni Jayanda? Agpakadwa akto iti babae nga ibagbagayo. Ay ngam, adamot klase. Amangan no saan na kayat ti aglangan, nana. Ay, day tamanan ti parikot. Agurayak ka di nga agbakasyon kayo pa'y. Kapilitan akastaan, nana. Adayo ti Visayas. Tagayjay kanugad da Verna. Ay, kasla nagbayag nga aglabas ti panahon. Manipod na ibaga ni Roger ti maipapan ka ni Gerald. Saan ngamin nga iso ati kanayon ni apang panunutan, nana. Adda amasikuran kayo. Gapo siguro dayto iti napalaos nga iliw kon kankwana, barok. Ala, iliwliwag yu pa iti amin, nana. Dumtang tumat lang ti panahon na panagkita yu ni Gerald. Ay, sapay ko ma, barok. Ala, agtugaw kayo pa'y, nanang. Urayin tayo. Barang umay daver na dito yung restaurant. Agpaspasarak tayo pa'y laang ka di. Kasano no di da umay? Kasano ngay nga rod, nanang? Depende iti pasamak. No umay daw no saan. Ay, sapay ko mga rod, ta umay da mangal daw ditoy. Tidakas. Kat no nagbalon da. Saan da ka di akanayon nga umay mangan ditoy? Kasmat kada kami ka ni Jerome. Asan akanayon, nanang? Ay, nagrigatan ayan o da sapsapulan. Kasla maigaggagara nga aglemlemang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.